Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол арҵаҩы Альдона Леиԥҳа напхгара ззылоу аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа илыдырныҳәалеит арҵаҩы имшныҳәа. 20 шықәса ҵуеит Альдона Анатоли-иԥҳа рҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лара лангьы дырҵаҩын, раԥхьаӡа акәын лзанааҭ ала аусура далагеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Лара усҟан аҵарагьы далымгаӡацызт, аха арҵаҩы данаҭахха, мап мкӡакәа, лан аус ахьылуаз Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аҿы аусура далагеит. Убри аахыс лзанааҭ ала аус луеит. Зныкгьы сахьымхәӡац, лҳәоит арҵаҩы. Исыман аразҟы абри азанааҭ аганахьала абарҭ рҩызцәа арҵаҩцәа дуқәа, арҵаҩцәа бзиақәа аус рыцура. Саналага ара Аҟәатәи ашкол аҿы аусура, сара аус лыцызуан Еҭери Виктор-иԥҳа Лашәриа. Уи аус анлыцу лара улҿымԥшыр ауӡом, лара улеиԥшхар уҭаххоит. Убыс мацара акыр шықәса инеиԥынкылан аус ҳуит, сынтәа 17 шықәса ҵит шьҭа аус зуижьҭеи. Даара ирацәаны аусутә аҩныҟа изгоит. Акласс аҿы 37-ҩык аҵаҩцәа тәоуп, урҭ зегьы ртетрад риашатәуп, уаҵәтәи аурокқәа уҽазыҟауҵароуп, урҭ уҽырзыҟауҵарц азы шәҟәқәак хуртыроуп, урыхәаԥшроуп, уҽеидукылароуп, ирацәаӡаны аамҭа агоит анаҩстәи амш аҽазыҟаҵара. Ахәыҷқәа рахь абзиабара, алеишәа, аиашара, арҵаҩ занааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоу аҟазшьақәа. Дара рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара, рҳәоит арҵаҩцәа еицҿакны. Арҵаҩ қәыԥш Лента Мибониаԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны аусура далагеит ашкол аҟны. Имҩаԥылгоит аиҵбыратә класс. Лара лзанааҭ агәыблра ллыркит раԥхьатәи лырҵаҩы. Ахәыҷы бзиа дануба, зегь уқәҿиоит, зегь улшоит, лҳәоит лара. Арҵаҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа рыбзиабара имазароуп, агәыбылра имазароуп ахәыҷқәа рахь. Сара ахәыҷқәа даараӡа бзиа избоит, убри схәыҷаахижьҭеи хықәкыс исыман. Ахәыҷқәа бзиа иумбар, дара иаразнак убри рыгәгәарҭоит, аимадара узеиҿкааӡом нас дара рҿын. Ашкол аҿы еснагь аус зуа аҳәса рхыԥхьаӡара еиҳан аҷкәынцәа раасҭа. Адгәыр Амҷба сынтәа Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы аҭоурых амаҭәар аиҳабыратә классқәа идирҵоит. Аҭоурых ашкол аҿы аҵара аниҵозгьы аинтерес изаҵан, аҵара зирҵо ахәыҷқәагьы агәыбылра диркырц азы ихы деигӡом, гәыкала дазнеиуеит изанааҭ. Ахәыҷқәа бзиа иумбозар, ашкол аҿы аусура иаԥсам. Зегьы еиԥшӡам, дасу ихатә ҟазшьа имоуп. Аӡәы акала уиацәажәоит, даҽаӡәы ҽакала уиацәажәоит, иара аҵарагьы зегьы еиԥшны ирыцааиӡом. Аха ахәыҷқәа даара ибзиоуп, нас, еилыҷҷа иҟоуп, аилкаара бзианы ирымоуп, урацәажәоит. Иҟами, нас, дасу занааҭк занааҭк алырхуеит, иҟоуп аҭоурых бзиа избо, хәыҷык изцәыуадаҩугьы ыҟоуп, аха зегьы рызнеишьа уԥшаароуп, зегьы урыцныҟәароуп, ари школуп, ахәыҷқәа ҳара ҳзын зегьы еиԥшызароуп. Аамҭақәа зегьы рзы арҵаҩ занааҭ пату ақәын, ус иҟоуп иахьагьы. Арҵаҩы ицәажәашьа, игылашьа, еилаҳәашьа еснагь даҽакуп. Аӡәгьы дилаҩашьом, аҳәынҭқар аҿаԥхьа иду аҭакԥхықәрагьы даара иҳаракуп. Арҵаҩ иоуп изызҳауа ахәыҷы ихаҭара шьақәзыргыло, аҟазшьа бзиақәа илазааӡо. Арҵаҩы аҵаҩы дымҩақәиҵоит, иалихуа занааҭгьы агәыбылра ахьикуа ашкол аҿы ауп, рҳәоит сынтәа ашкол иалгоз занааҭ алызххьоу аҵаҩцәа. Сара иаласхит афымцалашаратә факультет, избанзар раԥхьаӡатәи афизикатә арҵаҩы Гицба Иана Валиковна даара ибзианы амаҭәар илзеиҭалҳәон, сара бзиа избеит убри амаҭәар. Сара иалсхит аекономикатә факультет, избанзар уи алоуп аматематика, аматематика даара бзиа избоит. Раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Баҭиа Манана Бучкиаԥҳа аматематика гәыбылра слыркит, лызнагашьа сгәы иақәшәеит. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы иану аҿар рааӡареи рхаҭара ашьақәыргылареи рҿы арҵаҩы иааникыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.